Enoch Snow était un gentil vieil homme aux longs cheveux gris et à la barbe. Il arrivait à la fin d'une très longue journée. Ses pieds étaient fatigués et ses jambes tremblaient à cause de toute la marche qu'il avait faite depuis le matin. Il était allé jusqu'à Nodévé et en était revenu, et c'était vraiment un très long trajet. À Noville, il était allé rendre visite à son ami, un petit gnome vert. Le gnome se reposait chez lui après une chute dans le puits à souhait. Enoch lui avait apporté un grand panier de friandises pour le remonter le moral. Ils avaient passé une belle journée ensemble, et le gnome était très reconnaissant d'avoir un ami comme Enoch. Maintenant, après la longue marche de retour depuis Nodévé, tout ce qu'Enoch voulait, c'était dormir le plus vite possible. Mais le problème était qu'il n'arrivait jamais à s'endormir quand il le voulait. Malgré tout, il chercha autour de lui l'endroit idéal sur l'herbe verte et douce près de sa rivière préférée pour se reposer un moment. Plus tard, il rentrerait chez lui, dans son lit confortable, niché en sécurité parmi les grands arbres et les fleurs lumineuses. Mais pour l'instant, il était encore tôt dans la soirée, le moment parfait pour une petite sieste. Il n'y avait personne autour, à part les animaux habituels de la forêt, oiseaux, écureuils et renards. Beaucoup d'entre eux se reposaient à cette heure, et la forêt était calme et paisible. Enoch parcourut le sol du regard et marcha en cercle, tassant la terre molle avec ses 2 pieds jusqu'à ce qu'il trouve l'endroit le plus confortable. C'est ici qu'il s'installerait pour se reposer. Satisfait de son choix, Enoch enleva ses vieilles bottes en cuir et ses chaussettes épaisses. Elles roulèrent en un tas désordonné, à quelques pas de l'eau claire et murmurante de la rivière. Il ressentit un soulagement instantané en remuant ses orteils lentement. Il se pencha en arrière jusqu'à ce que sa tête repose sur un monticule de mousse sèche, puis il bâilla, le plus grand bâillement qui soit. Cela attira l'attention d'une libellule qui passait par là et qui vola pour observer. Elle n'avait jamais vu un tel bâillement auparavant. La libellule atterrit doucement sur le bout du nez ridé du vieil homme. « Musique, quel grand trou noir il y a là-dedans » dit la libellule en regardant à l'intérieur de la bouche d'Enoch. « Oh, chut » dit Enoch en riant. « J'ai marché jusqu'à Nodévé et je suis revenu aujourd'hui, et je suis épuisé. S'il te plaît, descends de mon nez pour que je puisse me reposer. » Il agita doucement la main vers la libellule, qui rit et s'envola. La libellule décida de s'asseoir avec les poissons royaux et les hérons majestueux à la place. Ils étaient tous de bien meilleure humeur. La forêt semblait chaleureuse à cette heure de la soirée. Tout autour d'Enoch, il y avait des animaux avec des plumes et des ailes de toutes les couleurs. Ils étaient assis ensemble sur différents arbres le long de la rivière, profitant de l'air du soir et réfléchissant à la journée qui touchait à sa fin. La libellule vint se poser sur une branche près de certains oiseaux. Alors qu'elle se perchait là, elle se souvint d'un jour, il y a de nombreuses années. À l'époque, la libellule regardait mélancoliquement l'eau qui coulait de la rivière, pensant à ses problèmes. Enoch avait remarqué la libellule et avait mis de côté ce qu'il faisait pour partager son temps et sa sagesse. Il était heureux d'écouter la libellule et de lui offrir son aide. À cette époque, la libellule pensait parfois qu'elle n'était pas aussi intelligente ou aussi colorée que les autres libellules. C'est pourquoi elle était assise là, près de la rivière, à réfléchir à ce qu'elle devait faire. Sans faire d'histoire, Enoch avait appelé à l'aide ses 2 amis renards fiables. Les gardiens de la forêt. Ils avaient trottiné à travers la forêt, rassemblant autant d'animaux que possible. Puis ils s'étaient tous réunis sous l'arbre le plus grand pour écouter la libellule et lui offrir leur soutien et leurs encouragements. Les créatures de la forêt avaient dit à la libellule qu'elle était tout aussi colorée et intelligente que toutes les autres libellules de la forêt. Après cela, la libellule avait compris combien elle avait d'amis et s'était sentie bien mieux. Et elle n'avait jamais oublié la gentillesse d'Enoch. C'était comme si le vieil homme apportait une sorte de magie spéciale à la forêt. Il avait aidé la libellule à comprendre que tout ce que l'on pense et croit de soi peut se réaliser. Ainsi, apprendre à créer des pensées et des croyances positives peut mener au bonheur. La sagesse d'Enoch apportait une sorte de calme et de compréhension particulière à ses amis, et en retour, tous les animaux prenaient soin de lui jour et nuit. Ils étaient toujours prêts à l'aider s'il en avait besoin. Grâce à sa pensée positive, Enoch ne s'inquiétait jamais de ce que les autres pensaient de lui. Il était parfaitement heureux d'être qui il était, de vivre comme il vivait et d'aimer ce qu'il aimait.
C'était un homme gentil et sage, parfaitement à l'aise ici dans la forêt, et sa seule préoccupation à ce moment-là était d'essayer de dormir. Alors qu'il s'installait sur l'herbe, il ignora les petits rires étouffés de deux jeunes escargots. Les escargots étaient assis ensemble sur les feuilles luxuriantes où les bottes et les chaussettes d'Enoch étaient tombées lorsqu'il les avait enlevées. Il trouvait amusant de le regarder se tortiller pour se mettre à l'aise. Enoch était aussi leur ami. Une fois, lorsqu'il n'avait pas trouvé de bonnes plantes à manger, Enoch avait fait un détour pour les porter jusqu'à un tas parfait de feuilles et d'herbes. Il n'avait jamais oublié sa gentillesse ce jour-là. Maintenant, avec le coucher du soleil qui s'estompait rapidement, Enoch leva les yeux vers le ciel sombre et clair. Soupirant de contentement, il ferma à moitié les yeux et étira son corps fatigué. Au loin, il pouvait voir un groupe d'étoiles scintillantes qui commençaient à briller pour la nuit. Il sourit en pensant à quel point cela devait être merveilleux d'être là-haut dans le ciel, à regarder cette belle terre d'en haut. Peut-être que cela ressemblait à un puzzle de vert, de marron et de bleu. Alors que l'obscurité continuait de tomber, l'air devenait froid et tout était calme sur la rive de la rivière. Bien qu'elle soit très loin, Enoch se sentait réconforté par les étoiles scintillantes qui veillaient sur lui. Sa respiration commença à ralentir alors qu'il se laissait doucement glisser vers un sommeil bienvenu. « Oh, sommeil, me voilà enfin » pensa Enoch en s'installant sur le sol moussu. Il ferma les yeux et s'assura que sa tête était bien positionnée, mais pour une raison quelconque, il n'arrivait pas à s'endormir. Puis, tout à coup, il entendit une voix amicale venant de haut dans le ciel. Enoch ouvrit grand les yeux. « Bonsoir, Monsieur Snooze » dit une étoile scintillante. Elle sourit et étincela en tendant son bras argenté pour serrer la main d'Enoch. « Enchanté de vous rencontrer. » Enoch était émerveillé par la beauté et l'éclat de l'étoile. Il serra doucement la main parfaitement formée et scintillante que l'étoile lui tendait. « Je n'avais jamais réalisé que je pouvais atteindre si haut dans le ciel pour serrer la main d'une étoile, dit-il. L'étoile répondit avec un sourire éblouissant, et en souriant, une pluie de poussière argentée scintillante tomba sur la terre en dessous. La poussière d'étoiles scintillait autour d'Enoch, rendant tout magique. Enoch était fasciné par sa chaleur, qui lui donnait l'impression de se baigner dans une rivière argentée apaisante. La voix douce de l'étoile interrompit les pensées d'Enoch. « Je t'ai observé aujourd'hui et bien d'autres jours auparavant, dit-elle. En fait, nous t'avons tous observé. » Puis encore plus d'étoiles apparurent, se penchant pour écouter la conversation. Elles scintillaient et étincelaient contre le ciel nocturne velouté. Tout était impatient de voir si leur amie brillante parlait vraiment. Au célèbre Enoch Snooze. C'était bien l'Enoch Snooze dont elles avaient tout entendu parler, celui qui aidait tout le monde en cas de besoin. Enoch regarda avec émerveillement. Le ciel s'illumina au-dessus de lui comme s'il était en feu avec des diamants scintillants. Toutes les étoiles étaient sorties pour lui dire bonjour. Enoch avait toujours aimé regarder les étoiles depuis le sol. Maintenant, il se demandait s'il pouvait serrer la main d'une étoile, pourrait-il vraiment en visiter une dans le ciel? D'une voix timide, il dit, « Je me demandais, s'il vous plaît, pourrais-je monter là-haut avec vous, juste un moment? Je suis très fatigué et je pense que ce serait très relaxant de me reposer dans le ciel. » Alors qu'il prononçait ces mots, il fit un vœu. Il souhaita de toutes ses forces sur la belle poussière argentée qui l'entourait comme par magie. Il souhaita une seule chose, une bonne nuit de sommeil. Ce qu'il ne savait pas, c'est que tous les animaux de la forêt souhaitaient exactement la même chose. Ils souhaitaient qu'Enoch, leur ami, passe une bonne nuit de sommeil. Les étoiles scintillantes entendirent ce vœu, comme les étoiles le font toujours. « Bien sûr, vous pouvez nous rejoindre, Monsieur Snooze, » dit sa nouvelle amie. « Vous serez le bienvenu. » À cet instant, l'étoile descendit vers lui. Elle étendit son long bras scintillant pour envelopper doucement Enoch et le souleva lentement. Maintenant, il était au centre de la brillance argentée du ciel. Tout comme Enoch l'avait imaginé, il pouvait voir en dessous de lui tous les champs luxuriants. Il ressemblait à une mosaïque de différentes nuances de vert et de marron, maintenant baignée dans la lumière argentée des étoiles. Une belle rivière serpentait à travers le paysage, bordée d'une forêt familière. Tout était si clair à voir depuis le ciel. Enoch était sûr qu'il pouvait repérer beaucoup de ses amis animaux, sains et saufs, en train de dormir paisiblement. « Dormez bien,
mes petits amis, murmura-t-il à ceux qui étaient sur la terre en dessous. Certaines des étoiles les plus proches d'Enoch étaient curieuses à la vue de ses longs cheveux gris et de sa barbe assortie. Il avait un visage gentil, avec des yeux bleus sages et un large sourire. Elles savaient toutes qu'il était une bonne personne. Les étoiles tendirent leurs bras argentés pour envelopper le vieil homme fatigué. Elles étaient désolées d'apprendre qu'il n'arrivait pas à dormir après son long voyage à Noville et retour. Tout comme les animaux de la forêt, les étoiles savaient aussi que tout le monde faisait appel à Enoch quand ils avaient besoin de quelque chose, et peu importe à quel point il était fatigué, il était toujours prêt à donner un coup de main. C'est alors qu'elles furent rejointes par l'étoile la plus brillante et la plus belle de toutes. « Je suis Gloriana, la reine des étoiles, dit-elle en s'arrêtant gracieusement devant Enoch. Je te souhaite la bienvenue dans le ciel. » Elle était si brillante et étincelante qu'Enoch dut protéger ses yeux pour voir la reine spectaculaire plus clairement. C'était une vision de radiance, souriant gentiment parmi des tourbillons de poussière argentée scintillante. Stardust Enoch regarda à nouveau la terre, scrutant la forêt où lui et tous ses amis animaux vivaient. « Tout est si beau, dit Enoch. Je suis si reconnaissant de vivre sur cette terre et d'avoir tous mes merveilleux amis. » Alors qu'il admirait la belle vue, une soudaine rafale de vent interrompit ses pensées. « Que se passait-il » se demanda-t-il. Puis il réalisa ce que c'était, les mouvements tourbillonnants de la reine Gloriana. La reine se retourna pour regarder deux jeunes étoiles qui chuchotaient entre elles. Elle souriait et hochait la tête en accord, partageant un secret entre elles. « De quoi chuchotez-vous » demanda-t-elle aux deux étoiles. « Nous voulions simplement vous demander si nous devions répandre de la poussière d'étoiles magiques sur Monsieur Snooze, dit la première étoile. Nous avons entendu son vœu et nous pensons que nous pouvons utiliser la poussière pour l'aider à dormir. » La deuxième étoile hocha la tête en accord. « Nous sommes peut-être jeunes, mais nous savons exactement comment faire, dit la deuxième étoile. Et d'ailleurs, n'est-ce pas le rôle des étoiles d'exaucer les vœux? » Musique, bien qu'Enoch ne puisse pas vraiment entendre ce que les étoiles disaient, il avait une idée. Qu'elles parlaient de lui. Mais alors un grand bâillement l'envahit. Il étira ses bras au-dessus de sa tête et contempla à nouveau la mer d'étoiles scintillantes autour de lui. Une fois de plus, il réalisa à quel point il était fatigué. Il respira plus profondément, espérant qu'il résoudrait bientôt ce dont il parlait. Et une fois de plus, le désir d'un sommeil profond traversa son esprit. Les deux jeunes étoiles attendaient avec impatience l'approbation de la reine Gloriana pour utiliser la poussière d'étoiles afin d'aider Enoch. Elle était fière de ces petites étoiles qui étaient si attentionnées à vouloir exaucer le vœu d'Enoch pour une bonne nuit de sommeil. « Mon Dieu, dit-elle, quelle belle et gentille idée. Oui, bien sûr, vous pouvez lui donner un peu de votre poussière d'étoiles magique argentée. Maintenant, allons exaucer le vœu d'Enoch Snooze. » Musique, les deux jeunes étoiles étaient ravies de recevoir son approbation et, en quelques secondes, se mirent au travail en harmonie l'une avec l'autre. En se déplaçant avec précaution, elles commencèrent à tourner autour de lui. Elles tournoyèrent et spiralèrent avec une joie pure, projetant de la poussière d'étoiles magiques argentées du bout de leurs doigts en gerbes de lumière sur lui. Enoch sourit largement et poussa un soupir heureux. Il se sentait si détendu maintenant. Même ses cheveux et sa barbe étaient d'une manière ou d'une autre plus calmes. Se sentant profondément apaisé, Enoch ferma les yeux. Il entendit la voix de la reine des étoiles lui chuchoter. La gentillesse est un cadeau qu'il est libre de donner et si précieux à recevoir. Et toi, Enoch Snooze, as été très gentil. Désormais, le sommeil viendra toujours facilement à toi. Nous t'accordons on veut. Alors que sa voix s'éloignait, il se sentit enveloppé dans les bras doux de la même étoile qu'il avait soulevée dans le ciel. Elle le déposa maintenant doucement. Vers le bas, et le posa délicatement sur la musique rive de la rivière. Les deux escargots sourirent, heureux de voir leur ami si détendu et calme. Une petite famille d'écureuils se serra à ses côtés. Ils laissèrent une pile de mûres fraîchement cueillies à côté de lui au cas où il se réveillerait et aurait besoin d'une collation de minuit. Les deux renards fidèles qui traversaient la forêt entendirent également la nouvelle, Enoch Snooze s'était enfin endormi dans l'herbe. Les renards trottinèrent à travers les arbres jusqu'à atteindre la rive de la rivière. Là, ils se blottirent à côté de lui pour veiller sur leur ami pendant qu'il, musique, dormait.
L'obscurité les entourait dans la forêt, et les étoiles brillaient intensément au-dessus, scintillant toute la nuit. Et pendant tout ce temps, Enoch Noose rêva de poussière d'étoiles magiques argentées et de vœux qui se réalisent vraiment. Musique.